Siapa nih yang tiap pagi udah disambut batuk kering sampai tenggorokan perih? Mau kerja malah harus batuk-batuk terus. Bikin malu dan gak nyaman banget. Tenang, sekarang ada herbal yang aman, yaitu madu gurafit. Kandungan herbalnya seperti madu murni dan herbal lainnya yang bantu redakan batuk, bersihin lendir, dan bikin tenggorokan jadi lega. Udah banyak yang berhasil reda batuknya. Bisa dilihat dari review positif. Yuk klik keranjang sekarang sebelum kehabisan.